Bunlar daha olmamış. Daldaymış. Açmamışlar diye bitti. Bitti açmasın. Bitti nasıl kokuyor bak. Oh. Aha bak bunda var nasıl? Ay çok güzel. Burada yok ha. Ses. Ha yeni yer olur. Çiçek açan iyi de demek ki yemezlik değil. Burada yeni çiçek var. Esra mı? Hadi bizim orada ne Yağmurlarında yıkasınlar. Ben böyle bir sıcak görmedim. Neredeyiz? Hangi memleketteyiz? Şaşırdım şu an. Çok güzel. Ay hiç dermanım kalmamış. Allah razı olsun. Yeni videomuza hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda organik meyveleri nasıl yenir onu gösteriyoruz. Organik meyve böyle. Bahçemizde göstereyim. Seslerine bak. Çok güzel. Şimdi annemin dayısının bahçesine geldik ama burası ayrı yani. Biraz önce şimdi ne göstereceğim. Şimdi ne göstereceğim gösteriyorum hemen. Kiraz. Bir sürü kiraz. Bunlar ne? Çalışacağım.
beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.